¿Sabes lo que he aprendido de ti? He aprendido que no se tienen que tomar decisiones ni de noche ni llorando. Tengo 25 años y una jarra que es mi cuerpo a medio llenar. Estoy comenzando a vivir y ya estoy cansada. La vida es real y se tiene que comer, beber, respirar, y es necesario manifestarse y votar, y votar. Y tener hijas que odiaré y a las que no sabré querer, y no saber enseñarles en qué consiste la vida, que no es un juego, que no es ganar o perder, o sí. No quiero vivir pensando en que voy a morir, quiero vivir como si no existiera el tiempo, quiero besar y besarte, enamorarme y desenamorarme, cagarme a mí y una vez, caerme para levantarme y volverme a caer, y volverme a caer, y caer, y caer, y caer para no volver a levantarme jamás. Y llorar con ganas, porque estoy hundida, pero viva. Quiero contar los días en el calendario, o que no exista el calendario, o comerme el calendario hoja por hoja, mes por mes. Quiero tocarme el pelo cuando piense, y quiero pensar. Quiero pensar. Quiero creer en la libertad de mi cuerpo, idealizarme, y amar tu tristeza, amar con la boca llena de miedos y dudas, porque el amor empieza por la boca, contándote mi infancia perdida, de la niña que nunca fue niña, que no quería leer, que no quería escribir, que no quería saber nada de nada, que solo quería llegar a casa y hundir la cara en la almohada o en las piernas del profesor de latín. Mírame, pero no me mires con rabia ni desgana. Seremos la generación frustrada, la que estudia pero no trabaja, la generación decepcionada por la democracia, la que no luchó contra el capital, porque a la vez que quería derrocar al régimen fascista, también quería besar las manos de los poderosos, a los que mañana daré de comer con los ojos cerrados. Leeré las líneas de las manos de los trabajadores de la tierra y les diré que el futuro existe, aunque no lo crean. Quiero tener una juventud fascinante y no quiero que la tristeza me la arruine. Quienes hemos crecido en chimeneas valoramos el oxígeno y su óxido. Entendemos desgastes del oído, cansancios, pulmonías. Hablamos entre toses. A veces, agotados por los humos, achinamos la vista en pantallas de móviles y envidiamos en fotos cada selva que nos niega el placer. Bebimos el aceite en biberones, amamos los retiros del verano y curamos heridas con heridas. Solo sobrevivimos como el tallo que traza sobre asfalto su curva. No te conozco, no me conoces, nos reconoceremos. Tal vez deje una nota en tu café de mañana, o espera que me busques, que choquen nuestras compras en el pasillo de los aguacates, o me pidas tabaco en la plaza cualquier noche, y entonces me confiese. Perdona, es que no fumo. Nos reconoceremos, aunque ignores que el lápiz decora mis ojeras, que presumo de dientes separados, huyo de caricias cuando tengo miedo, y siempre, siempre, siempre doy las gracias. Nos reconoceremos independientemente de que prefieras dulces o salados, duermas con calcetines o sin ellos, de si te esmusa el ruido de esas uñas que arañan las pizarras, o te hacen gracia series noventeras que no soporto. Seremos accidente de culpa compartida, y en madrugadas próximas, a la hora del colapso, no lo dudes, nada será distinto.
Seguirán rutinarias rugiendo nuestras grietas, pero esta vez lo harán en tonos más calmados, como conscientes de que no están solas, de que ambos las sufrimos. Yo, que venía de las golondrinas, he aprendido a dejar el nervio en el felpudo, la vergüenza en bolsillos descosidos y el móvil en silencio. Hoy te traigo cigarros a la mesa para corregir aquellas estrofas y torcer el tiempo juntos hasta hacer de la noche un negativo que nunca se revela. Tú, que no sabes nada todavía, te extrañas por algunos de mis tics, como andar descalzo a mitad del mes de enero o doblar con las manos de una madre la ropa que despido justo antes de tenerte. Por mi buena memoria, suelo llegar con libros, dejar de marcar páginas y olvidarme las gafas al salir. Minúsculos descuidos del que espera acabar siendo parte, aunque no lo confiese, si preguntas. Bueno, me quedan tres. Estoy hablando, la chapa. ¿Lloro mucho? Muchísimo. Bien, va bien, dolor. Este poema se llama Cuestiones familiares. Soy un llorador nato, el primero en concursos de llorones, y me siento orgulloso. Aunque no exista institución que me premie, yo me siento orgulloso. Lloro mucho. Si estas lágrimas estuviesen vivas, serían funcionarias hartísimas de repetir la misma tarea mecánica. Al llegar a casa, después del trabajo, sin haberse quitado el uniforme, llorarían a sus familias en un ciclo infinito creado por mi culpa. Pero no lo hacen, y eso me consuela. Lloro mucho. Por toda clase de suceso extraño, porque no ha muerto la actriz que me gusta, porque subió al coche y escapó del hombre cicatriz que la perseguía, porque el amigo que se fue ya ha vuelto, mi hermana aprobó ese examen y el perro todavía ladra. Lloré cuando el otro lado del mundo confesaba que no querías verme, que aquel vuelo tendría un asiento libre, que allí nevaría sin que yo estuviera. Lloro mucho. Os lo juro. La madre de mi padre aseguraba que su nieto nació sensible, que iba a sufrir siempre. Decidme, ¿quién querría defraudar a su abuela? Como septiembre vuelve a rastras esparciendo semillas por los campos del agua. Volver al borrador, a errar las tildes, al proyectil de tizas, a los patios del polvo, volver al chasquido peludo de los vehículos, al embarrar las rodillas, las riñas cariñosas de una madre, que vuelvan las manos plastelina y olvidamos, que vuelvan los papeles que armamos como aviones, que vuelvan los búnkeres de ramas y hojas secas, que vuelvan. Quien pudiera volver como septiembre a hacer del cuerpo un árbol, del cerebro el jilguero que corona y de su canto un mundo que habitar, hasta que el timbre lo permita. Si has venido a morder de los manjares que juran estos bosques mis disculpas. Los olmos ya están llenos de gusanos que bailan por las raspas que guardo como ahijadas paliditas que no han visto ni soles otoñales ni lluvias de verano. Has venido tú a ser el garabato nervioso que sacuda el extremo norte y sur del cofre de mi cráneo.
alturas? ¿O serás el relámpago que sacuda los surcos de cúbitos y rótulas que abracen pómulos izados por vergüenza y ojos de brillo limpio y visible en otros ojos? Serás quien sople en mi columna de libélula silvestre justo antes de dormir. Si has venido a morder de los manjares que juran estos bosques, mis disculpas. Quedan los tallos flacos sobre el polvo, la tierra cebreada por fisuras fúnebres que imploran: no vengas. No vengas porque tengo 1000 rincones en los que acurrucarme todavía, en los que dar la espalda a septiembre, al trabajo, a los malos amigos. Rincones que son zulos con ventanas sin vista, rincones que dan malva y ahora busco, rincones que se buscan sus rincones para rajar de mí. No vengas. No soportaría ver tus olmos repletos de gusanos, tus tierras cebreadas por fisuras, tus cúbitos, rótulas, pómulos, libélulas, convertidos en otro rincón de mis rincones. Jamás un conato de daros la vuelta, jamás una huida por muchos que sean, jamás ningún miedo, y si acaso un miedo, que no se lo noten, que no se den cuenta, jamás un berrido, si no tenéis fuerza, que no se den cuenta. Jamás, y os lo digo con una sentencia, jamás en la vida paséis por el lado de cualquier persona sin una sonrisa. No hay nadie en el mundo que no la merezca. Haced de la vida más fácil, mirad a cada ser vivo que habite la tierra. Jamás se os olvide que en el mundo hay guerra, por pasar de largo sin pena ni gloria delante de un hombre, y no preguntaros qué sueño le inquieta, qué historia le empuja, qué pena le duele, qué miedo le para, qué madre lo tuvo, qué abrazo le falta, qué rabia le ronda, o qué historia le empuja. Jamás. Y os lo digo faltándome fuerzas, si el mundo se para, os quedéis sentados viendo la manera de que otros lo encuentren, remangaos el alma, sed palanca y rueda, tirad de la vida vuestra y de quien sea, que os falte camino, perded la pelea contra los enanos, no sed los primeros, que os ganen los hombres que no tienen piernas. No sabréis todo. Dejad que contesten los que me lo sepan. Las manos bien grandes, anchos los abrazos, fuera las fronteras, hablad un idioma claro que se entiende. Si estresáis la mano, hacedlo con fuerza, mirando a los ojos, dejando una huella. Prestad vuestra vida, regaladla entera, que a nadie le falte ni una gota de ella, y cantad, que cantando la vida es más bella, y jamás, os lo digo desde el último soplo de vida que tenga, jamás ningún miedo, jamás ningún miedo, por muchos que sean. Se puede pasar. ¿Qué quieres tú? Mi sombrero.
Más único mío los tres que tengo delante, que hay ropa, buena vida y un criado muy elegante que en vez de nuestro mapuche se cree que son un permazo. Vaya, el sombrero y procura que no me den el cambiazo. La reverencia me chifla que sustraen con respeto. 13 moridos, 3 que están viviendo su gloria, porque yo me alimentaba de papa y zanahoria. Me alimentaba que hoy la cosa ya varía. No voy a dejar la cresta de un gallo en Andalucía. Que no nos tragó de gobierno madrugado, y eso nos quita finura para tratar con abogado. Como que de parte vuestra quiero hablarme de interés y de vida, que con el surdo tiene cama para los tres. El hombre vino a decirme, por encargo de mis hijos, que ustedes no caen conforme en que venga lo oportuno, que debo seguir el campo que me resta de mí, cuidando de la cosecha y de la ganadería, que no se seque el arcille, que no se avinaga el monto, bébete el frío de enero y anda y suda por agosto. No duerma, cuenta las horas de la noche una por una, tienes que vivir pendiente de los cambios de la luna. Ayer me faltó una oveja y vaya bendita de Dios. Vi avisar a los civiles y del chico que pastor de ganado montuno con las alpargatas rotas de Córdoba y Extremadura por 3 puñales de resulta. Y ahora resulta que los 3 cachorros de aquel pastor miserable van por tabaco a la esquina con sus 3 escapoladas. Y yo lo tendría nada de hacer derrochar mis dinero si la medida que usted le ganase como ingeniero, o bien como cirujano, o de doctor en ley, echándose a la costilla todos vagones de la muerte. Trabajando, ley del cielo, que con ustedes no reza, porque como todavía hay muchos toros a la dehesa, y hay trigo para 20 años, y rebosan los lagares, y a caballo, hay por lo menos hora y media de olivar. Trabajen, que hay que ver lo bien que está. Eso y la hora por beber, por trasluchar, de ir con 4 bigotes de francachela seca y dicen las que aparecen, que rondan a una chavalita. Y antes de que se nos case el día me lo pensaba, aquí lo mejor que hacer es mandarle a una mujer que le diga la verdad, aunque le sepa la mano, que al pródigo no es difícil volver, echarle la carga. Intentar. Ya hemos visto que el abogado renuncia. Yo no admito en este pleito más tribunal que el de Dios. Él sabe que yo he sufrido todas las humillaciones para que ustedes no tuvieran que ser encima de ropa. A mí nada, ni café, ni amigos, ni un cigarro, ni una copa, pero mis niños, 3 punteros no canten la ropa y tengan mantales finos, tengan colegio de barro, tengan otro y escopeta y vivan con la izquierda. Solcillo en el calzón y en el monte de la gana. Pero hay que ver cómo viven los hijos de mi entraña. Y claro, los pobrecitos están tan acostumbrados que en vez de darme la gracia me mandan a un abogado a que no gaste el dinero que lo debo de guardar. Y el día que yo me pueda, se lo reparten. Y el pan. Lo siento, pichones míos, rosa de Mario David, ya habéis disfrutado lo suyo, ahora que toca a mí. Tengan corrida de oro y buen vino y mejor carne, para el gusto de un
pasión que me niegan los 3 hijos de mi amor, si los doy en mi derecho, sentencia de man de Dios, casa y sombrero, pronto que debía divertir por el permiso de usted. Ahora me toca. Tirando por las ciudades marchitas, llego a las provincias, se oye bien, y a las sierras sexo, y con silencios nuestra hora alegre. La nueva vegetación es una noche sin nieve y una dirección para oler la vida inmóvil y trabajada. Algunos minutos arañan las calles de seres que separan el canto interno menguando de la buena fe y mecánicos diablos con fondos de rojos rayos y padres con sentimientos honorables. Imperceptibles deseos abusan de las semillas a detener la complacente germinación y puntos suspensivos. En la parada de las estaciones hay un arco iris y una dormidera falsa para el pundonor. Como enclenque pescadora, en la mesa hay un vaso de lágrimas. Poemario Ilusiones, sin misterios, sin dinero, sin amigos, me encontraba yo anoche en una esquina. Vino a mi paso una figura cremosa, enloqueciendo por ella. Su reflejo, una luz en el letrero de la calle, y era el jazz que eclipsaba su figura. Bajóse también de un coche un tipo con sombrero. Se acercaba. Venía a mi encuentro. Mi aburrido rostro le interesaba. Con tal que no fuera un policía, y me dijo: somos los dos reflejos de la vida, amigo, me decía. Y era cargable y me amaba. Y era Luis Mejías y me quería. Buen alcohol. Recuerdo las prisas, ese llegaremos tarde, que todavía me devora y hoy se traga a mis hijos. Recuerdo el Padre Nuestro matutino, uniformadas, de pie junto al pupitre en cartesianas casillas. Delante, siempre delante hasta los 12. El olor al libro nuevo todavía evoca mi infancia. Uno detrás de otros los traían a mi mesa. Coleccionista como soy, respiraba hondo. Escribiría mi nombre. Mamá en casa les pondría un gorro. Aprendería mucho aquel año. No recuerdo nada más. Sí, el nombre de mis compañeras y su voz de presente ante la lista. Albalá, Albarracín, Almendros, Balmes. Ni una amiga. Ni una espera de conversaciones de patio o un saludar tras el verano. Ni un vislumbrar de sonrisa de las monjas. Volver al cole era el olor
intenso olor a libro nuevo. Y este segundo poema se titula Ignorancia. El poeta trajo preguntas a la copa de los árboles. Ahora los árboles respiran fotosíntesis de azares. Consultan con sus iguales. Al viento mecidas, las hojas chasquean, llenan las ciudades. Al viento arrancadas se secan y alfombran el pie de los árboles, los suelos sin sombra. Las nuevas verdean en la copa fresca. Sin memoria repiten las cuestiones viejas. Solo los montones, barridos al oro, reúnen verdades de todas las hojas. Los libros contienen, aún viejos o nuevos, lo que fueron antes, preguntas al viento. Los libros retienen en su lomo circunspecto lo que los sabios preguntan, lo que responden los necios. Pues solo la ignorancia se atreve a resolver sin respuesta, ir haciendo camino mientras se mantiene el signo del enigma del destino. El primero se llama Alguien en algún sitio. Días largos, repletos de recuerdos y trozos de carne. Solía mirar siempre por la ventana, solía cantar al ver el sol, pero ahora no puedo. Soy alguien en algún sitio. ¿Eres tú alguien en algún sitio? Quise volver a abrir ventanas cuando vi que cantabas a la luz de la mañana. Tu luz es fascinante, lleva a todas partes. Solía gritar cuando algo me emocionaba. ¿Podré dejar de ser alguien en algún sitio? Y el siguiente poema, que es el último, se titula Situaciones inesperadas. A veces siento que tengo suerte, pero la suerte no existe. Así que la casualidad supongo que me persigue, que nos persigue. Me encanta cómo es tan inesperado. Aparece en cualquier momento, sin avisar y a veces en forma de esperpento. Consigue abrir tu mente de repente, haciéndote ver que el mundo es un pañuelo. Te da oportunidades para que las cojas o las rechaces, siendo tú el dueño de tus decisiones. Las casualidades son tan mágicas como el polvo de hadas, y a veces dudo si son tan casuales como aparentan, nos conectan. No hay nada escrito, ¿verdad? ¿Guardan un objetivo? No, son solo puro azar. Ya ves, tú eliges qué hacer. Si cogerlas, si llamarlas o gustarlas, o también puedes decirles ven, ya que no puedes crearlas. Son de las mejores amigas de los soñadores, o por lo menos mías. Es genial cuando me topo con una, puede ser oscura o de todos los colores. Hablo de que me encantan cuando son de arcoíris. Las nubladas claramente no le gustan a nadie, aunque inevitablemente sirvan de aprendizaje, como de alguna u otra manera las cosas malas lo hacen. Aunque, bueno, casualmente estuviste ahí en ese preciso momento. Casualmente fui a ese sitio sin esperar nada, y casualmente a veces pasan cosas de la nada en momentos precisos y puntos concretos. Este tipo de azar me recuerda al del parchís, ya que la suerte está echada, pero tú decides qué hacer con ella, tú decides tu jugada. Con un libro entre las manos, un estuche en la guantera. Los lápices mordidos llevan mi nombre, un sacapuntas que imagina, y el vértice de mis ganas apuntando hacia la puerta de entrada, compuesta por barrotes rojizos que tras haber sufrido un verano en soledad, me dan la bienvenida otro septiembre más. No sé si son las ganas o el nervio alcanzando el final de la vena, incrustada en el interior del diccionario, marcado por los deslizamientos de mi pluma sobre todas las palabras vencidas, escritas y caídas por el precipicio de mi inteligencia. Me lanzo y aterrizo planeando sobre el muro que delimita la pista, con las largas escaleras que nos llevan a los pisos, repletos de aulas, como pasadizos secretos, por donde poder escapar bajo los pupitres. Y así seguir recordando los días de ese verde, de su madera rasgada por los punzones, las tintas diluidas y los te quiero grabados por nuestro fuego. La pizarra nos da la bienvenida, las tizas ya fueron usadas y los borradores dejaron paso a las manos blancas, reclamando justicia, paz y libertad.
continuando con la lucha incansable entre cuadernos de raya, libretas de cuadrados, esa agenda garabateada con los colores del sueño y un arco iris bajo la lluvia de mis ojos, cada vez que suena la sirena del colegio, del final, del inicio, del cambio de año, otro más, el tiempo. Volvimos a reencontrarnos con amigos, compañeros, balonazos en los recreos, mochila pesada a la espalda y alguna que otra pelea. Volvimos a ver, a escuchar, a reír, a sentir, a viajar y a aprender la vida tras la vuelta al cole. Gracias. Me sudan las manos de los nervios un montón. Voy a entrar unas toallitas. Me gusta hacer poemas a partir de canciones. Me pongo la canción, la escucho, marco algunas palabras que son las que me parecen más importantes y a partir de ahí escribo. He venido de viaje en tren y bueno, escribí esto en el trayecto a partir de una canción que se llama Antes y Después de Ciro y los Persas. Le puse un título que se llama En la línea de la vida. Fue una emboscada que no esperaba. El tiempo puso en orden todas y cada una de mis esperanzas, acompañadas por la luna de la noche, vista y contemplada a través de tu ventana. Desde la cama conquistamos, abrazamos la herida, besamos cicatrices y todas las cadenas fueron desarmadas por el placer de vernos otra vez. Volvimos a empezar, regresamos y ahora perseguimos ese antes del después. Todo será lo que ya fue, un regalo por abrir, porque amor, aún estamos quitándole el lazo al nudo, rompiendo el papel, el envoltorio de toda nuestra pasión. El amor se transmutó y junto al alma regresó a nuestros cuerpos. En ese preciso momento nos miramos en aquella playa y desde entonces nos decimos sin hablar. Y ahora voy a leer el último poema, y la palabra es lidio. Suenas como la melodía primaveral floreciendo por encima de todos los pétalos. Las cuerdas afinadas de tu garganta decoran el paisaje con tonos celestiales para mis oídos. Madera recién lijada, embarnizada y suave al tacto de las manos, mágicas y los dedos, largos como la partitura. De fondo, entre toda esta fauna inconfundible, de cada roce por tu estío, yo me empapo con tu marisma y tú me cantas caridad. Gracias. Fuma y mira al cielo sin quitarse la capucha, como protegiéndose por si alguna estrella de este enorme manto que nos cubre cae sobre su cabeza. Le habré comprado los recuerdos y salpica de antaño en esta realidad que guarda bajo llave. Parece como si su capucha estuviera repleta de sueños inertes, de los que solo cree comprender ella. Y asoma la nariz desde el umbral de la penumbra para sentir este breve otoño calándole la piel. Tan solo alza centrada mirada para soltar más fuerte que el viento. Sus ojos gritan con toda esa certeza que conlleva el dolor, que por desgracia vivimos en un mundo donde tenemos que tragarnos el amor y descubrir los restos de lo que nunca pudo haber sido. Y si los ojos son el reflejo del alma, la caricia de hoy es el sufrimiento de mañana y la tinta puñala el dolor de mi espalda al tratar de mirarla. Bueno, a ver, es normal, pero soy la felicidad. Es mirarte los ojos mientras te desenredas el pelo
y la Virgen, sobre el tiempo que no pudimos vencer. Es sentir a través de la ventana y del infierno. Es ver cómo se desvela el mundo bajo tus pasos. Porque claro, que no lo hace cuando le tocas. Y conseguir dejar a un lado el vacío de tu ausencia. No querías que se viera. Pues bien, has conseguido. Escribir es la única forma que me queda de tener entre las manos, de no sentir el alma sobre el sanitario, de quemarme con recuerdos. Y aún así, echarte de menos es aprender a vivir con un nudo en la garganta, con sal en la piel y arena en el pelo cuando las palabras se convierten en el cobijo perfecto para cualquiera que viva en este baluarte de espuma. La felicidad, del mismo modo, puede ser descubrir que la forma más humana de encontrar calor es abrazar a alguien en la que te frío. Es ese deseo de querer vivir más de 200 vidas entre tus brazos, de que todos mis ríos desemboquen en tus playas, de que mis palabras acuden en tus puertos, mis naufragios, despierten en tus orillas, y todos mis barcos cargados de cariño me posen sobre tu nuca. La felicidad es enero y es ahora tu jersey. Es abrazarte con los brazos llenos de miedo con el que abraza a alguien que ha aprendido demasiado. A aquel que posee la capacidad de destruirlo por completo. Y aún así hacerlo, porque la felicidad es todo eso. Es estar contigo, pero también puede ser estando así. Que se llama Vuelta, porque soy muy mala con los títulos. Y he vuelto a besar la boca de la botella, con un pie en el luto y otro en la desmemoria. Volver, volver, a empaquetar lenguas como pasteles de cumpleaños, a sustraerle penas a la estrella madre y vomitar bilis de perrísima hija. Con el retorno del frío, por muy menguante que sea, sigue siendo frío, y del cielo más como una persiana que como un ventanal sin vidrios, con todo este reloj que va hacia atrás y me recuerde las vértebras en su girar de aguja enloquecida, de minutero nostálgico, de segundero suicida. No puedo hacer otra cosa que susurrar palabras totalmente raras y esperar que la tierra se me evapore de la boca, como si fuera agua al calor de la olla al fuego de mi rabia. Así que blando mi cuchillo de sonrisas esperpénticas y lamino mis muslos como un membrillo con queso. Busco un huesecillo roto, escondido tras la carne, que cuente la verdad de esta lágrima de niña. Al no encontrar otra cosa que vacío y lo que es peor, la archiconocida conciencia de la herida, que no por reconocerla y conocerla una y otra vez, se cierra y me cicatriza antes, me apago al ritmo de las bombillas, que nadie cambie en el sótano de la vergüenza desde recanto. Y sin embargo, afortunada yo, que hace mucho que aprendí a vislumbrar esperanzas en habitacioncitas fúnebres, que aprendí de Gloria y de Od y de Ariel a tomar lo oscuro con la bondad de una madre que no pasa por alto el ruidito de la carcoma cuando es la confianza y no los anoraks lo que roe. Sí, afortunada yo, por haber peregrinado por bibliotecas de Alejandría, donde el fuego ya había hecho su masacre laboriosa, y aún así comí ceniza y chupé brasas, y encontré entre penumbras y alabastros legado rojo ira, naranja cáscara y azul misericordia. Tan afortunada que no pienso morirme mientras quede un pedacito de poesía con sus malvas, sus púrpura y sus negros. Y este poema que voy a leer sí que es de verdad muy especial para mí. Y viviré. Este no será mi lecho de muerte. No yaceré enterrada bajo las flores. No se fundirán mis huesos con el polvo, ni se volverá mi sangre en savia. Mis rodillas no serán nódulos de un árbol, ni mis ojos pétalos de rosa. No seré jardín, ni seré estiércol. No seré pasto de cementerio. Viviré, lucharé, tragaré fango y morderé piedra. Me dejaré las uñas y los dientes en el barro. Lloraré lágrimas que desgarran planetas, profiriendo gritos que rompan infiernos. Y saldré. Y si no me queda piel, me haré una nueva. Y si no me queda risa, borraré una carcajada y me la engancharé a la boca hasta que me salga sola. Y viviré, en pecado concebida, y viviré.
El poema se titula La nana de la cebolla, que obviamente es prestado el título. Y bueno, vamos a ver. Es serpenteado hasta la cocina, siguiendo la loma ajo y albahaca como un ratón curioso. Y tú estás ahí, de espaldas y sin camisa, cortando la cebolla en cuadraditos irregulares, torpemente. Solo tú puedes llevar años cortando la cebolla y todavía hacerlo tan mal. Te ha bajado por la cintura, dejando la mejilla sobre tu espalda de crema y café, respirando el perfume de tu piel. Todo es inmutable en su extrema fragilidad, como un castillo de naipes hechos de cristal. Yo siempre cocino descalza, con una copa de vino en la mano, y me mareo bailando entre las baldosas, con el fuego encendido y las cebollas llorando. Yo sigo igual, tan loca, con el cuchara como micro. Sigue siendo divertido cocinar con música, pero era más divertido cuando bailabas conmigo. Seguimos con poesía con Ana S.A. Con el cuento en verso que se titula El niño Pedroletas. Era un día de febrero, si no falla mi memoria, con muchas ganas y espero. Aquí comienza esta historia. Vivía entonces un niño, en lugar que no recuerdo, hermoso como el aluminio, mas con fama de ser cerdo, ya que cuando se acordó, en la escuela de su villa, un pelo se le escapó, sentadito allí en su silla. Desde entonces Pedroletas lo llamaban en el barrio, desde sabios hasta atletas, en los festivos y a diario. Como un motor, le decían, ¡es un horror!, exclamaban. Cuando esto repetían, sus voces se acompasaban. El sonido de una moto, rugidos de motosierra, tormentas y terremotos, cremalleras que se cierran. Y su silla arrastraba un pelo. No pasa nada, es la primera vez. O si tosía, reía, estornudaba, un pelo. Y respondía, pensadlo bien, que yo no he sido el que ahora se ha tirado un pedo, que si mi diente está henchido es porque evitarlo puedo. Pero de ellos no se deshizo, sus burlas y sus insultos, invencibles como un hechizo. Y tras sus ojos ocultos, dos enormes lagrimones. Basta ya, estoy muy harto, tienen crueles corazones y de todos yo me aparto. Que aunque solo estaré, aún seguiré siendo bello, jamás me arrepentiré, seré fuerte como un cerdo. Pero su moza hizo mella, ya casi cumplir un año, sus voces dejaron huella, palabras que hablaron. Donde quiera que yo voy, seré niño Pedroletas, y ya no sé ni quién soy, ni me aman ni me respetan. Y buscando aceptación, Pedro iba con disimulo, aún en su habitación apretaba siempre el culo. Otras veces intentaba apretar su barriguita, que jamás se renunciaba a sus comidas favoritas. Era un enemigo el queso, que de él no salía el queso. Verduritas a la plancha hacen más grande la pancha. Tocaban las habichuelas, en su tripa las castañuelas. Si tomas la lechuga, el pedo es como tortuga. Y si comes un árbol, saldrá como el caracol. Si el pelete está en camino, echa unos pocos cominos. Mas al cabo de unos meses, Pedro no aguantaba más. Tras comer los entremeses supo asomado un gran gas. Se fue de la muchedumbre, corriendo como un loco, que como ha sido costumbre, los peletes gustan poco. Y en medio de la maleza, Pedrito se agazapó, sin comerse la cabeza, un gran puesto se tiró. Tanto más acumuló que voló. Jamás había pensado que un mero y simple pelete le hubiera propulsado con la fuerza de un cohete. Mas es cierto que pasó, que voló. Y si acaso soy pedorro, ¿qué? Por lo mismo yo vuelo, y energía que me ahorro, pensaba surcando el cielo. Jamón y queso comió y en el patio de la escuela todo el mundo alucinaba, que el que formaba la estela era Pedro que volaba. Toma mucho coliflor, será cerdo volador. Pedroletas lo llamaban, y en verdad razón tenían. Mas qué importa que pensaban, si otras cosas no veían.
Quien tenga algún defecto deberá sacar provecho. Este cuento no es perfecto, pero aquí lo doy por hecho. Dicen que septiembre es el mes de los inicios, que el verano llega a su final y que es momento de hablar de principios. Dicen que es el mes de la depresión y de los gritos. La gente se vuelve más irascible y en la ciudad vuelve a triunfar el ruido. Las calles comienzan a llenar cada uno de sus huecos y las redes no quedan ya sitio para hablar de cuerpos. En fin, la rutina vuelve al escenario y los adultos vuelven a un muro que se les ha vuelto necesario para poder pagar por su vida, para que el año que viene puedan volver a encontrar esa puerta de salida. En cambio, para un niño, septiembre es el mes del olor a nuevo, es un momento clave, vuelve a ver a sus amigos, vuelve a jugar a sus juegos preferidos, sus pupilas se dilatan a cada libreta nueva que se les pone a la vista, mete con ansias el estuche en la mochila y, aunque a veces le cuesta, vuelven a disfrutar de la verdadera vida. Pero, lamentablemente, habrá siempre un pupitre en el que se siente un alumno ausente, un niño o una niña en la que nadie tiene en mente, nadie sabe si sufre o si se siente alegre. Dicen que hay demasiados niños en el cole como para pasar lista frecuentemente. Nadie ha notado que no le hace gracia que le llamen el pollón o que le den una colleja sin justificación aparente. El centro dice que son cosas de niños y, lo más posible, es que dicho niño se conforme, que diga que es lo que tiene ser diferente. Los días pasarán y seguirá siendo el gordo de la clase, el que huele mal o simplemente alguien que nunca encaje. La escena será la siguiente: el niño que sufre, otro que solo mirará, el que de acosador ejerce y un último que nunca lo contará. Así de cruel es a veces la suerte. Llegará un nuevo mes y nadie sabrá lo que una cabeza tan inmadura puede llegar a pensar. Es como si a un mono le dieras una pistola. Cualquier barbaridad puede pasar. Y pasa, por supuesto que pasa. Entonces se buscará un culpable, comenzará una caza de brujas sin saber que toda la sociedad son la causa de que un nuevo caso de bullying pasa. Porque si un niño es una esponja, nosotros somos el agua de la que se va a empapar, y aun sabiéndolo, no lo queremos evitar. Vayamos por partes. Primero tenemos un congreso de los diputados que es un enorme disparate. Hombres y mujeres frente a un libro abierto, viendo quién dice tener la más grande. Tienen la oportunidad de cambiar de rumbo a esta sociedad y solo piensan en quién será mejor comandante. Luego tenemos los colegios, donde siempre es cosa de niños. Nadie sabe que para llegar al fin de esta situación, el enfoque de los medios es donde está la solución. Pero pocos son los que están preparados para mediar. Muchos son los que se quedan a medias y otros más ni lo llegan a intentar. Y por último, y no por ello menos importante, están las familias. Aunque en ocasiones van a ciegas, deben ser también una herramienta cambiante de la situación con la que los niños lidian. No tienen el control de sus vidas, pero sí que pueden ser sus referentes. Por ello deben elegir entre educar para ser mejor cada día o para ser mejor que el de enfrente. En la teoría la diferencia no aparenta ser muy grande, pero es en la práctica cuando se convierten en competitivos o competentes. Y si a eso le suman los programas de televisión, la música de hoy en día y la falta de motivación por ser algo en la vida, tenemos un gran número de niños y niñas que serán culpables de lo que hablo en estas líneas. Por ello, y aunque se me pueda tachar de tonto, creo que es hora de mirarnos a los ojos. Es hora de capacidad, de dejar de hacernos los bobos. El bullying es un problema social, por lo cual la culpa es de todos. Gracias. Las nubes no solo vuelan, también llueven y se esparcen en el asfalto, levantando el calor de este invierno que se volvió verano entre humanos. Las nubes también se condensan hasta colapsarse de tanta agua evaporada del segundo que duró un beso, un café, una caricia, un guiño y un adiós. Cuando no vuelan y llueven, se quedan en estampa, en cielo de nadie, y explotan en mil pedacitos que flotan en llanto para darse un aire fresco y pegarse de nuevo cual imanes en un círculo perfecto. Ya vacías y ligeras, los anisios las arrastran y casi sin darse cuenta vuelven a llenarse de segundos que se condensan y evaporan en el aire. Las nubes, ya sabes, no solo vuelan, también llueven, limpiando la carga, mojando la tierra, el ciclo del agua, el ciclo, vuelven a condensarse, vuelven a explotar.
llora una nube antes de olvidarse que volverá. ¿Cuántas veces se puede romper una misma nube? Las nubes, con muchas horas de vuelo, también tienen aceite. Se les olvida quién son y dejan de ver a los alisios. Las nubes rotas, tontas y olvidaditas, no saben que el agua que llueve ahora forma el lago que luego las enamora. Aquí estoy, dándole vueltas. Si septiembre me permite la suerte de estar de vuelta, si el otoño que comienza hace caer las hojas muertas y el verano que se fue no me deja sin respuesta. Aquí estoy, dándole vueltas, desechando el flotador por los martillos puestos. No vaya a ser que el sol se dé la vuelta y un tsunami de nostalgia se me plante delante y se me ponga a hacer vueltas. No vaya a ser que los soñados se fuerza y el canon me convenza. No vaya a ser que el canon me convenza y los soñados se fuerza. No vaya a ser que los soñados me convenza y el canon. Aquí estoy, dándole vueltas. A la tortilla, al pastel y a la manzana, a la cabeza, a los gilipollas y a la nada. Y es una maravilla llegar al final y ver que no hay vuelta de hoja, que ni siquiera se sabe si hay hoja a la vuelta, o si hay hoja de vuelta, o si esta hoja de hoy es la única que cuenta. Pero aquí sigo, dándole vueltas, girando sobre mí misma para ver el fondo desde otro prisma y acabar volviendo al mismo punto, pero rompiendo la risma. Si merece la pena la herida, la curvatura de la línea, el regreso al punto de partida, devolverle algo a alguien que lo tenía. Si no hay vueltas en revuelta, ¿cuál es la mejor ruta para darle la vuelta? Vueltas dándole, sigo aquí, sigo vueltas aquí dándole vueltas, sigo, aquí sigo dándole vueltas, aquí sigo dándole la vuelta a las mentiras y a la hipocresía, a la ambición y a la tecnología, al arte ególatra y a las propias estrías, a la celulitis y a la cobardía, a la mierda y a la hipocondría, al cemento y a la bollería, a la ampliación de la V21 y a la jerarquía, al plástico, al deshielo antártico, al triste dogmático fanático, al falso mundo democrático, al tobogán electrostático, a todos los hijos románticos, al juicio mediático, al interés sistemático, al aplauso diplomático, al pensamiento temático, al pasado traumático, al estrés asmático, al rumbo errático. Aquí sigo, dándole vueltas. Se titula La acumulación del coleccionista. ¿Cuál parece ser el problema? Cúmulos de apariencias, aparentes realidades virtuales. 1. El ser aparatoso. 2. El pensar como gestionarlo. 3. Las empíricas creencias. Si no vivimos siempre alrededor del poema, ¿dónde colocamos nuestros ojos? ¿Con quién regamos nuestra lengua? ¿A quién pedimos suplicando que alguien venga y nos aplauda? Aparte de poemas sin problemas, hay conflictos bélicos, veneno en la comida y en el agua, microplásticos. ¿Qué droga me recomiendas para olvidarme del mundo? Su fabricación es justa, contamina. ¿Cuáles son sus ingredientes? Explota, no dentro, sino fuera. Olvídalo. Mejor dime, ¿cuál es el problema? No estoy delgada, no tengo trabajo, no conozco a ese grupo, no sé el idioma, he perdido a mi hija, ¿has visto a mi perra? Vale, y después de ese pequeño delirio, aterrizo un poco y cuando conocí el tema del recital, bueno, como ya he dicho, soy Alba y voy a leer una carta a la universidad. Y escribí algo distinto por septiembre, que ya ha sido más sincera, pero en vez de para mí septiembre quería
Yo
Yo, que llegué a la vida demasiado pronto, que fui, que soy, la que se anticipó, la que acudió a la cita antes del tiempo y tuvo que esperar en la cocina, viendo pasar el equipaje de la vida desde el balcón contra la vesuela. Yo, que nací en el 30, cuando es cierto, como todos sabéis, que nunca debía hacerlo, que hubiera yo venido meditando antes, tener un poco de paciencia, tiro, y no ingresar en ese tiempo loco que cobra su alquiler como monedas de espanto. Yo, que vengo pagando mi influencia, que le debo a mi prisa, mi miseria, que hubo de trocear mi corazón en 1000 pedazos para pagar un puesto de deseo. Yo, saberlo, llegué tarde para llegar a la verdad. Yo, que tanto me había anticipado, no supe anticiparme un poco más. Al fin y al cabo, para pagar en monedas de sangre y de juicio, ¿qué pueden importar unos años? Yo, que no supe nacer del 45, cometí de desacuerdo, oído, de llegar tarde a la enfermedad. Llegué, con los ojos pegados de la infancia, el corazón blanco, sin historia. Llegué